Pasobra e kanal ki ta on fire. Yes, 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 siguiendo cu mas. Nos dei, nos dei, nos dei, nos dei, anto mi tin un special guest hoy tarde, maar mi saw. Mi tin ali hunto cu mi, uh, net den otro banda, eta, eta join nos un rato sin aquí. Nos conversar riba su carrera musical, pa su carrera mi. Es que nos recibi Chamo, cu ta su single di mas nobo carrera mi, ta bomba reventazo. Anto hunto cu mi mi tin, eh, la con suacios pa conversar. Hey, Eli, con bai, bon tarde, bon tarde, botei, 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 botei. Hey, bon tardi, con bai? Bo ta scucha mi? Yes, mi ta scucha bo loud and clear. Con cos ta, con cos ta? Contami, contami. Ata nos aki na, well, na prome lugar un felis atardi na tur e personanan cu sintonisa. Felis atardi pa bo tambe, bon siman. Igualmente. Ata mi aki na yu. Tremendo. Ready, ready. Ready, ready. Ban cuminsa riba red flags prome pasobra esey ta e prome tema cu den den recent time tambe. Como a ricibi di bo un cancion cu bo yega saca tambe a zona riba Cool FM, a zona riba radio, nos scuche tambe. Dus esaki bo a laga sa cu hey mi t'ey, mi t'ey. Cu red flag mi por bisa cu e ta ta sigur un track hopi persoonlijk, un track cu mi ta kere bo mester tin hopi hopi balor, hopi forsa pa pa saca un cantica asina y cu ta conta mi storia eigenlijk di di un heartbreak cu mi a pasa door di dje, pero cu mi ta kere cu danki na na mi storia hopi mas hende por a relate cune tambe. Y nan a nan a haya un safe space zeg maar den e pensamento ey. Dus esey ta red flag eigenlijk. Esey ta red flag basicamente pa conta bo storia completo tambe den e caso ki na Aruba tambe a sostene e tema kinan tambe. E sigui pa bo siguiente tema cu ta Chamo esaki tambe cu ta cu cu a worde traha cu nos amigo Marver. Conta mi un poco di riba idea di e track kinan tambe cual ta Chamo cual ta bo latest track awor akinan. Wel, Chamo a nace riba bon vibes. Letterlijk ami ta ta gewoon na studio, Marver a bisa mi, Ey Elly, mi tin un beat pa bo kinan, wasi bo por kele koe. Mi di cune, Mesora! Anto mi di nada, mi ta bay gewoon skibi un cantica gewoon dirigi pa tur e chamonan y fonan cu un por keda afo. Ey, literalmente no por keda afo. Anto, E boso chamo kiko nan ta los. Boso ki mi ta cree di di e cancion ena so mi ta wak e cancion ena ta bay dal duro den carnaval tambe. Um, nos a conversa cu Marver ora cu e tata na Aruba. Ma gusta e style cu el a bin cune ena di literalmente tin e e cancion sin ningun bass drum. Letterlijk ta gewoon percussion basicamente. Mhm. It's crazy, it's crazy. Anto ta bin konan hopi mas crazy tambe. Ke men. Mi ta gewoon preparando bosnan dja awor kaba. Tremendo, tremendo. Esei, esei ta, esei ta sona mi como tremendo noticia, basicamente. Banda di Chamo, um, con ta cu e reaccionnan mes? Mi ta supone cu bai hopi mensahe mes, hopi bon di locual esnan cu gusta e cancion tambe. Con a bai cu e reaccion mes pa bo personalmente? Um, pa tocante Chamo? Yes, correcto. Contante Chamo, correcto. Um, e reaccionnan ta ta hopi nice. Mi por bisa cu fe ora cu Matisse e cantica, hopi hende bisa mi, puntra mi, Eli, ki dia cu aki ta bay sali? Kere mi ta tin hendenan, e cantica aki ta di basta tempo caba buta einanan, cu nos ta ta preparando p'e, pa e, e miho momento, cu nos ta bay drop e, e, e planning su tras, tur eseinan. Mi por bisa ku fe ora ku m'a drop e tur hende gewoon vibe riba dje, nan a gust'é. Mi ta suponé ku si tin hendenan ku lo keda mane ah! Ku e letranan di e kantika. Pasobra e no ta normal pa bo ya den nos scene anto ku un mucha muhé ta spit asina i di e manera ei. Dus, pero no ta nada. Nos ta sigui. Nos ta sigui, pero segun mi ta algo di beta, paso ma bai koba den diferente di temanan ku bo a saka hopi hopi tempo kaba, esei ta bo style basicamente, e style ku bo a kanta riba chamo, that's you, esei ta abo. Sí, esei, esei ta ami, sí, mi por gaña. Esei ta ègt mi style. Pa locual ta bira bo dal un bocht aki banda, ki dia nos por wak bo bek na Aruba kisas den un fiesta of aki aya, wens nos tin bo den studio tambe pa nos Ay, combersa. mi dushi Aruba. Ami ke ègt bai Aruba. Mi no sa si mi ta bai december, maar in ieder geval, ora ku mi bai, kos ta on, ta ambiente ta bai tin. Candela, ruman! Candela, candela. Ya, ya pa tende caba december kisas, december kisas. El a menciona cu december kisas. Kisas, maybe. Eli, den e caso kinan, kico mas nos por expect di bo? Ta bay tin mas tema aikinan of bo bo sa bo ta bisa no, nos ta wara pa binti binti kuater, cual by the way no falta hopi, no? Binti kuater nan mes. No, no falta hopi, e tin nan mes inderdaad. Well, Mi por bisa ku ta bai bin mas temanan promé ku e aña kaba. Mi tin kolaborashonnan ku artistanan lokal tambe basta konosí, legendaries, bo mes sa. Ami sa di uno. Anto, ta tracknan ku ta bai sali pa e aña aki ainda. Mi no sa si mag los, si ku mi no, ku mi no mag los ainda. Mi tin uno Cu nos amigo J-Ralph pero tin un otro guy tambe riba dje. Mas cu Chele pero no, nos ta bay los. No, no, nos ta bay los si, nos ta bay los si. Nos ta nos ta bay secreto. Ey, pero e ta bon pa los si, laga hendenan ke ta goza un rato riba un djaluna. Banda di e tema kinan, ki, kiko mas? Contami, contami, kiko mas tini? Paso ora mi a scucha e tema kinan, mi a keda impresiona. E original, by the way, saludo pa J-Ralph tambe. E original ta impressive caba pero e vibe cu bo a bin cune ariba dje ey ta gewoon criminal. Grandi. Ya, mi ta pensa cu esey ta, mi ta kere esey ta e face unda mi ta awoki tambe. Anto, ya, mi a pensa cu kisas hendenan lo por relate tambe cu esey. Sta di manera bo sa awoki bo ta solo. No tin niun mal tempu ku bo ta pa bo solo, bo ta bai padilanti, bo ta bai pa lokual bo kier. Anto esei ta gewoon e vibes di e e remix aki. Master, master, master. Mi ta kere, awe ki, awe ta djaluna, no? Mi, mi ta, mi ta kere mi ta los un pida masoro. Nos ta bai los un pida masoro. Danki na Alimar pa, pa manda nos e track. El a recorda mi, ey, m'a manda awe, no? Scuché si. Shout out pa Ali. Shout out pa Ali, Ali di Berá, ey bendicion di Dios. E guy kinan sigur ta haciendo cosnan grandi, grandi. Si bo no sa ken ta Alimar, Sigur cu si. e ta mitar di Tribal Kush. E guy kinan, locual cu e ta haciendo cu bosonan y tambe cu esnan cu ta na Aruba tambe ta cosnan gewoon gigantesco. Increibel, increibel. Gewoon e manera con e ta uni tur hende asina y den chiki gewoon hopi nice. Tremendo. Ey, um, den e caso aki nan, mi ta bay laga bo spot un rato pa bo invita Aruba completo. Chamo ta bisa dal duro mes ki nan na Cool FM, pero invita Aruba pa nan sigui solicite, um, y pa nan wak e videoclip, pasobra e, e video ta, e video ta gewoon tremendo so. E video di, e video di, di Chamo ta gewoon echt zuiver. Invita Aruba completo, um, pa nan por sigui sostene bo tambe y sigui pidi pa bo cancion. Well Aruba mi ta invita bosnan si bo no bai tende chamo ainda tende chamo wak riba YouTube danki na tur esunnan ku ta support mi kaba danki na esunnan ku ta bai kuminsa support mi for di awe i kere mi ku tin hopi mas na kaminda bosnan gewoon keda pendiente follow mi danki Brian tambe pa e espacio pa e love mi ta aprecia Aruba besos. Pa tur hende. Ay, Zeta, Zeta, Eli, esaki no ta e ultimo biaha nos ta papia, no kere mi, very soon, pasobra manera ku nos saka afstand, nos ta bai saka pa bo tambe ta ei den entrevista, no ribo? Bo ta bai ta ei den nos entrevista, no ribo? Eli, masha Danki, danki, mi ta aprecia. Masha danki pa bo tempo, all the best, y nos lo keda den contacto pa e siguiente entrevista. Danki, ayo. Eso! Ey, pa tende! E vrouwkinan simpelmente ta bezig cu cosnan grandi den ariba locual ta trima internacional. Nos ta sumamente contento p'e. Así ta Ellie. Ta Millie, no? Tremendo. Bo no scucha Chamo ainda, mi ta bay na bo chance pa scucha. So mi ta bay los shikira.